Putain de bordel de merde, ils vont faire péter la culture. Une bombe nucléaire vient d'exploser dans le monde de la culture et tout le monde s'en beurre les noix. Putain, je suis énervé. Ils ont osé. J'ose même pas en parler. Regardez-moi ça, regardez-moi ça. Bon, ça va, ça aurait pu être plus grave. Ta gueule, putain, c'est une catastrophe. C'est Born to be Wild dans le loto. Le loto, bordel. C'est pire que si Jean-Pierre Foucault présentait. Et si ce soir la chance vous souriait? Eh bien la réponse avec le tirage loto. À tout à l'heure. Ah non, mais là, j'abandonne. Parce que c'est quand même intéressant de se poser la question, qui respecte le moins Jean-Pierre Foucault? Est-ce que c'est TF1 ou est-ce que ce serait pas Jean-Pierre Foucault lui-même? Toutes ces émissions n'étaient qu'une quête où le Graal était de présenter le loto. Non, parce qu'à ce compte-là, il pourrait très bien apporter les sandwichs à Christian Jean-Pierre. C'est le mec le moins intéressant du PAF, mais ce serait quand même moins dégradant. Ça va, il garde juste sa place au choix entre deux qui veulent gagner des millions. Je vois pas ce que tu reproches au loto. Ah non, c'est pas le loto spécifiquement. Ça va aussi pour l'euro million et tous ces jeux à gratter de mes... Oh Dédé, oh putain Dédé, j'ai gagné 100 balles. Eh, je te paye le pastis. Puis remets-moi un banco, tiens. Là, le loto a fait une connerie, je vais taper dessus et je vais pas retenir mes coups. Faut bien que je me défoule un petit peu, je suis énervé. Le loto, déjà, ça vient de droite. C'est Jacques Chirac qui l'a créé en 75 quand il était Premier ministre. C'est tellement facile d'y jouer, tu te doutes bien qu'il y a une couille dans le pâté. Enfin, je veux dire, y a pas plus con comme jeu. Enfin, tu viens, tu payes et t'attends. Tu viens, tu payes et t'attends. Bon voilà, c'est pas dur, c'est pas cher, mais ça rapporte que dalle. Bon, j'ai aucun mérite sur cette punchline, c'est de Renault. C'est bien beau de nous faire miroiter 10 millions toutes les semaines, mais des gagnants, il y en a pas beaucoup, hein. 42 en 2013. Et pour beaucoup plus de joueurs, ça peut monter jusqu'à 11 millions de prétendants à vendredi 13. Leur slogan, c'est 100% des gagnants ont déjà joué. Bon, mathématiquement, j'ai rien à dire, c'est correct. La stratégie du boudin, c'est d'être une usine à rêve. Tous les vendredis soirs, t'as le prolo, le cul dans son fauteuil, qui se dit qu'il va enfin les gagner, ces 10 millions. Il se voit déjà au Mexique, le mec, en train de se faire construire une maison sur les ruines de nos illusions. Bon, j'avoue, j'ai encore pompé Renault. Oui, parce que ça rend méchant le loto, faut pas croire. Tous les dimanches au repas de famille, t'as ton oncle un peu teubé qui parle de l'enculé qui a gagné 10 millions. Fais gaffe, tonton, un jour tu pourrais vouloir te la mettre à toi-même. Le loto, c'est une promesse, tu vois. C'est la promesse d'une mobilité sociale que t'attends depuis la maternelle. Depuis que le petit Grégory jouait à sa Game Boy alors que toi tu construisais une pauvre cabane. Enculé de Grégory. T'espères devenir riche, quitter ton boulot de merde et ton trou paumé, et t'as la vue qui te répète constamment que la chance sourit aux audacieux. Alors forcément, tu tentes, et je te comprends, sauf que mon pote, la chance, elle sourit à 42 gus par an. Pour 10 millions d'audacieux chaque semaine. Et paye ton ratio. On va faire un rapide produit en croix. Vous prenez le nombre de gagnants, 42, et vous le divisez par le nombre de Français, 70 millions. Vous multipliez tout ça par 100. 0,00006%. Ça, c'est le pourcentage de mobilité sociale qu'apporte le loto. Autant te dire que demain, tu laves ta blouse et tu repars au boulot. Mais voilà le problème, dans la pub on te dit que 100% des gagnants ont joué. Autrement dit que c'est à la portée de tout le monde et du coup tu généralises. Tu te dis ouais trop bien le loto, te prends pour un jambon mon pote. Le loto c'est juste de la merde. En plus de faire l'apologie du pognon, ça te calme. T'attends tranquillement ton tour au lieu de te rendre compte que ta vie vaut même pas les 2 € que t'as mis dans le ticket. Et donc c'est sur ce suppositoire capitaliste qu'on vient te poser Born to be Wild. J'avais pas vu une incohérence artistique aussi énorme depuis que Christophe Ondelat s'est mis à la chanson. Et Christophe, laisse Dr House tranquille, pour une fête quelque chose de bien sur TF1. Born to be wild, putain. Born to be wild, putain. Born to be wild, putain. C'est la musique d'Easy Rider, c'est une ode à la liberté. C'est une chanson burnée, tu vois. Ça te dit que tu peux prendre ton pognon et te le mettre où je pense. Foutre Born to be wild sur le générique du loto, ça en dénature tout le sens, tout le sens. Elle est bousillée, elle est irrécupérable. Y'a qu'à voir ce qu'ils ont fait à Michael Jackson. Genre vous pensez pas au loto avant de penser à MJ. Il se retourne tellement sur son transat aux Caraïbes qu'Elvis s'en sert de ventilo. Depuis que le loto utilise cette musique, les idéalistes perdent beaucoup trop de temps aux toilettes à retirer l'avant-bras qu'on leur a mis dans le cul. Faut arrêter de vouloir vendre de la musique comme on vendrait de la lessive. Il y a certaines chansons qui ont des messages à faire passer qui veulent vraiment faire bouger les choses. Les artistes ne sont pas juste là pour amuser la galerie. Le loto en fait c'est simple, ça vous casse les pattes et ça vous demande de payer des prothèses en or et pas de balader avec 40 kilos sous chaque genou. À choisir, je préfère garder mes 2 jambes et me dire que le peu que j'ai, je l'ai obtenu en faisant des efforts ou en remplissant les papiers pour la bourse. Et pensez-y les gars, la bagnole, la télé, le tiercé, c'est l'opium du peuple de France. Le supprimer c'est le tuer, c'est une drogue à accoutumance. Bah ouais, c'est encore Renault. C'est encore Renault et je vous emmerde. Et ouais, évidemment que je finis sur du Renault.